Give me action appropriate to the context. OPB 164. Le cœur battant comme un tambour de guerre dans la nuit parisienne. Je sentis ses lèvres effleurer les miennes avant même de comprendre ce qui se passait. Henri Duval, 45 ans. Veuf solitaire dans son appartement haussmannien du Marais. Je n'avais jamais imaginé que mon neveu Lucas, ce garçon de 22 ans aux yeux d'orage, franchirait la ligne invisible qui nous séparait depuis toujours. Dans cet instant suspendu, où le vin rouge coulait encore sur le tapis persan, je réalisais que l'amour, ce traître impitoyable, ne demande pas la permission. La pluie martelait les vitres comme des regrets oubliés. Et Paris, cette ville de lumière factice, semblait retenir son souffle. J'avais invité Lucas pour un dîner anodin. Un de ces prétextes familiaux pour combler le vide que la mort de ma sœur sa mère avait creusé en nous deux. Elle était partie trop tôt, emportée par un cancer vorace 3 ans plus tôt, laissant derrière elle un fils rebelle et un frère aîné rongé par le silence. Lucas, avec son accent chantant du sud de la France, venu de Provence pour ses études d'art à la Sorbonne, avait toujours été le rayon de soleil turbulent de la famille. Cheveux châtains en bataille, silhouette élancée marquée par des nuits blanches à peindre des toiles sombres. Il portait en lui cette fougue méditerranéenne qui contrastait avec ma rigidité nordique, héritée de nos racines alsaciennes. Ce soir-là, nous avions ri pour la première fois depuis l'enterrement. Les verres de Bordeaux s'étaient vidés trop vite. Et les histoires d'enfance avaient ressurgi comme des fantômes bienveillants, les étés à Arles, où il me poursuivait avec un cerf-volant cassé, criant oncle Henri. Attrape-moi si tu peux. J'avais vu en lui l'écho de ma propre jeunesse. Celle que j'avais étouffée sous des costumes 3 pièces et des rendez-vous d'affaires froids. Veuf depuis 10 ans. Après un mariage hétérosexuel qui n'avait été qu'une façade pour apaiser ma mère traditionnaliste. Je vivais dans l'ombre de mes désirs inavoués. Homme, femme, peu importait, c'était l'âme qui m'attirait. Et pourtant, je m'étais muré dans l'abstinence, craignant le scandale dans notre petite bourgeoisie parisienne. Mais Lucas, il avait changé. Devenu un jeune homme aux épaules larges, aux lèvres pleines qui s'étiraient en un sourire espiègle. Il me regardait maintenant avec une intensité qui me désarmait. Oncle Henri. Tu sais, maman disait toujours que tu étais le plus sensible de nous tous. Pourquoi tu te caches autant, avait-il murmuré en versant le dernier verre. Sa voix, rauque d'émotion, portait l'accent provençal qui roulait comme une caresse. J'avais haussé les épaules, feignant l'indifférence. Mais mon cœur s'était serré. Sensible? Oui. J'étais un volcan endormi. Et ce soir, la lave menaçait de jaillir. Puis, ce fut le chaos. Un éclat de rire trop franc. Une main posée un instant de trop sur mon genou sous la table basse encombrée de livres de Sartre et de Camus aux ces philosophes qui disséquaient l'absurde de l'existence. Je m'étais levé pour allumer une cigarette à la fenêtre, cherchant l'air frais de la scène en contrebas. Il m'avait suivi, silencieux comme un chat de gouttière. Et là, dans l'ombre tamisée de la lampe art déco, il s'était approché. Pas de mots, juste son souffle chaud contre ma nuque. Je t'ai toujours admiré. Tu sais, avait-il chuchoté. Et avant que je puisse protester, ses lèvres avaient capturé les miennes. Le monde s'effondra en un baiser volé. Ses mains, fortes et artistes, glissèrent sous ma chemise,
traçant des chemins de feu sur ma peau trop longtemps oubliée. Je le repoussai d'abord. Le souffle court, les yeux écarquillés par l'horreur et le désir mêlé. Lucas? Qu'est-ce que tu fais? Je suis ton oncle. Bon sang. Ma voix trembla. Un mélange de fureur et de panique. Il recula. Les joues en feu. Mais ses yeux bleus ne fléchirent pas. Et alors? L'amour ne connaît pas les liens de sang. Henri. J'en ai marre de me cacher. Comme toi. Maman est morte. Et avec elle. Tous nos secrets familiaux. Je t'aime. Depuis des années. Pas comme un neveu. Comme un homme aime un autre homme. Ces mots me frappèrent comme un coup de poignard. L'amour? Entre nous? C'était de la folie. Un tabou qui pouvait détruire tout ce qui restait de notre famille brisée. Je m'effondrai sur le canapé. La tête entre les mains. Tandis qu'il s'agenouillait devant moi. Suppliant du regard. La pluie redoubla. Et avec elle. Les souvenirs affluèrent, les nuits où, adolescent, j'avais fantasmé sur des corps masculins dans les ruelles sombres de Strasbourg, le mariage forcé avec Claire. Ma défunte épouse. Qui avait deviné mon secret mais l'avait tu. Par amour fraternel pour ma sœur. Et Lucas. Il avait toujours su. Ses regards volés pendant les repas de Noël. Ses textos cryptés pendant ses années au lycée, pense à toi. On clash. Tu es mon héros. La nuit s'étira en confession haletante. Il parla de sa propre découverte. À 17 ans. Lors d'un festival de films queer à Cannes. Où un baiser avec un acteur inconnu l'avait libéré. J'ai eu peur. Henri. Peur de la famille. De la société. De tout ce catholicisme étouffant de Provence. Mais toi. Tu es ma boussole. Ses larmes coulaient. Chaudes sur mes mains. Et je sentis mon armure craquer. Pour la première fois. Je lui avouai tout, les amants éphémères dans les bars gays du Marais. Caché derrière des pseudonymes, la culpabilité qui me rongeait depuis la mort de Claire. Qui savait et pardonnait en silence. Nous nous embrassâmes à nouveau. Cette fois avec une tendresse qui effaça la surprise. Ses lèvres étaient douces. Salées de sel. Et son corps, pressé contre le mien, éveilla des sensations oubliées. Nous fîmes l'amour sur le tapis. Lentement. Comme pour réparer les fissures du temps. Ses mains exploraient mes cicatrices, celles du cœur autant que du corps, et je découvris en lui une vulnérabilité infinie. Un jeune homme brisé par le deuil. Cherchant en moi un ancrage. Paris. Dehors. Continuait son balai indifférent. Mais dans cet appartement. Un monde naissait, un monde d'amour interdit. Mais pur. Où l'âge et le sang n'étaient que des illusions. Pourtant. Le matin apporta la tempête. Un appel de ma belle-sœur. La sœur de Claire. Qui débarqua sans prévenir. Soupçonnant je ne sais quel scandale. Elle nous trouva enlacés sur le lit défait. Et son cri perça l'air comme une sirène. Henri. Lucas. Qu'est-ce que c'est que cette abomination? Les mots fusaient. Accusateur. Imprégné de la morale rigide de notre éducation bourgeoise. Lucas se leva. Nu et fier. Défendant notre amour avec une éloquence qui me stupéfia. Tante Marguerite. L'amour n'est pas un crime. C'est la haine qui l'est. Le drame s'enfla.
Elle menaça d'alerter le reste de la famille. De nous déshériter. De nous exposer au qu'en dira-t-on impitoyable de la haute société lyonnaise. Je vis Lucas trembler. Son masque de bravoure se fissurait. Et quelque chose en moi se brisa définitivement. Je pris sa main. La serrant fort. Et affrontai la furie de Marguerite. C'est ma vie. Notre vie. Si tu nous aimes. Tais-toi. Le silence? C'est la plus grande preuve d'amour. Elle partit. Les yeux emplis de larmes. Mais je sus qu'elle garderait le secret. Les jours suivants furent un tourbillon, promenade clandestine le long de la Seine. Où Lucas peignait des nus inspirés de nos nuits, dîners volés dans des bistrots cachés du quartier latin. Où nos rires défiaient le monde. Mais la kermesse familiale approchait à un mariage cousin à Versailles et la pression monta. Lucas douta. Hanté par des cauchemars de rejet, je luttais contre mes propres démons. Craignant de le blesser par mon âge. Par mon passé. Le climax survint lors d'une dispute orageuse. Sous un ciel doux chargé de tonnerre. Tu regrettes. Hein? Tu penses que je suis trop jeune. Trop impulsif, hurla-t-il. Les poings serrés. Je le plaquai contre le mur. Nos souffles mêlés. Non. Mon amour. J'ai peur de te perdre. Peur que ce silence que nous imposons au monde nous étouffe. Nos corps se heurtèrent dans une étreinte violente. Passionnée. Où la colère se mua en désir ardent. Sur le balcon surplombant les toits de zinc. Nous nous abandonnâmes à nouveau. Sous les éclairs qui illuminaient nos peaux luisantes de sueur. C'était cathartique. Ce sexe rageur. Qui libéra nos peurs les plus profondes. Au mariage. Nous jouâmes les rôles, oncle bienveillant. Neveu espiègle. Mais sous la table. Nos doigts s'entrelacèrent. Un serment muet. Marguerite. De loin. Nous observa. Et un sourire fugace trahit son pardon tacite. La famille rit. But. Dansa. Ignorant le feu qui couvait. Et moi. Henri. Je compris enfin, les excuses. Ces mots vils proférés par habitude. Ne valaient rien face au silence complice. Ce voile protecteur qui enveloppe l'amour vrai. Les mois passèrent. Et notre lien s'approfondit. Lucas exposa ses toiles à la Biennale de Paris. Des œuvres queer inspirées de notre histoire ou des silhouettes enlacées dans l'ombre. Symbole de résilience. Je quittai mon cabinet d'avocat pour écrire un roman anonyme sur l'amour tabou. Dédié à lui en secret. Nous voyageâmes en Provence. Revisitant les champs de lavande où il avait grandi. Et là. Sous un olivier centenaire. Il me demanda en mariage non pas légal. Mais spirituel. Un anneau d'argent gravé de nos initiales entrelacées. Aujourd'hui. Dans notre maison normande aux falaises battues par les vagues. Nous vivons cet amour sans phare. Les silences entre nous sont des poèmes. Des caresses invisibles. La famille s'est tue. Acceptant par omission ce qu'ils ne peuvent nommer. Et moi. Pris par surprise par mon neveu ce soir d'automne parisien. J'ai appris que le silence vaut plus que 1000 excuses, il est la langue des âmes libres. Dans les replis de ma mémoire. Les ombres du passé se dessinaient comme des fresques effacées par le temps. Henri Duval. Né à Strasbourg en 1980. Fils d'un industriel du textile et d'une pianiste mélancolique. J'avais fui l'Alsace à 20 ans pour Paris. Cette sirène tentatrice qui promettait l'anonymat.
La ville des Lumières m'avait accueilli avec ses boulevards haussmanniens et ses secrets enfouis dans les sous-sols des catacombes. Là, j'avais bâti une vie, études de droit à la Sorbonne. Stage chez un cabinet renommé. Puis mariage avec Claire. Une libraire aux yeux rieurs qui avait vu au-delà de mes mensonges. Henri. L'amour n'est pas une prison. Me disait-elle lors de nos promenades au Luxembourg. Ignorant que pour moi, il l'était devenu. Claire mourut en 2015. D'une leucémie fulgurante. Laissant un vide béant. Avec elle s'en alla ma sœur aînée. Élise. Qui avait élevé Lucas seul après un divorce amer. Élise. Cette provençale flamboyante aux cheveux roux comme les champs de coquelicots d'Avignon. M'avait confié son fils pour les vacances. Ces étés où je l'emmenais pêcher dans la Loire ou visiter le Louvre. Lucas. Alors un gamin aux genoux écorchés. Me idolâtrait. Oncle Henri. Raconte-moi des histoires de Paris. Les monstres dans la Seine? Je riais. Inventant des contes où les héros triomphaient de leurs peurs intimes. Mais sous ces jeux. Des fissures. À 15 ans. Lucas avait surpris une conversation téléphonique, moi. Confessant à un ami gay mon attirance refoulée. Il n'avait rien dit. Mais ses regards changèrent curieux. Puis tendres. Quand Élise mourut en 2022. Un accident de voiture sur la route des Alpilles. Il atterrit sur mon paillasson. Valise à la main. Yeux rougis. Je n'ai plus personne. On clash. Je l'accueillis. L'inscrivant à l'école des beaux-arts. Payant son loyer dans un studio du 11e arrondissement. C'était mon devoir fraternel. Disais-je. Mais au fond. C'était plus, un fil ténu reliant mon cœur aride à la vie. Les années suivantes furent un balai de non-dits. Lucas sortait en boîte. Rentrait avec des ecchymoses d'ivresse. Peignant des toiles violentes de corps entrelacées. C'est de l'art queer. Oncle. Tu devrais essayer. Je hochais la tête. Sirotant mon café noir. Enviant sa liberté. Moi. À 45 ans. Je fréquentais des dîners mondains. Escorté par des collègues hétéros. Mon appartement un mausolée de livres et de vinyles de Brassens. Les nuits solitaires. Je scrollais Grindr incognito. Fantasmant sans oser. Ce dîner fatidique d'octobre 2025. Sous un ciel plombé. Fut le déclencheur. J'avais cuisiné un coq au vin. Recette d'Élise. Pour invoquer les fantômes bienveillants. Lucas arriva en jean délavé et chemise ouverte. Une bouteille de rosé de son village sous le bras. Pour chasser les démons. Oncle. Nous mangeâmes en silence d'abord. Puis les mots coulèrent, son exposition ratée à la FIAC. Mes clients hypocrites qui plaidaient pour des divorces homophobes. Le monde est pourri. Henri. Mais nous. Nous pourrions être différents. Le baiser vint comme un orage. Ses lèvres, chaudes de rosée, pressèrent les miennes avec une urgence qui balaya mes défenses. Je goûtai le sel de sa peau. L'odeur de lavande de son savon provençal. Et pendant un instant, le temps s'arrêta. Puis la raison hurla. Je le repoussai. Haletant. Arrête. C'est impossible. Mais il insista. Ses mains sur mes hanches. Son regard implorant. Pourquoi? Parce que je suis ton neveu. Ou parce que tu as peur de toi-même? Nous parlâmes jusqu'à l'aube. Il avoua ses sentiments.
Né lors d'un Noël 2019. Quand il m'avait vu pleurer seul après un verre de trop. Tu étais si vulnérable. Si beau dans ta douleur. Je confessais mes nuits de doute. Mes amours fugaces avec des inconnus dans les saunas du Marais. J'ai toujours su que j'étais gay. Lucas. Mais la famille. Le sang. Il m'embrassa le front. Le sang nous unit. Pas nous sépare. Cette nuit-là. Nous franchîmes le Rubicon. Son corps jeune. Souple. Se fondit au mien. Expérimenté mais affamé. Chaque caresse était une révélation, ses gémissements étouffés contre mon cou. Mes doigts dans ses cheveux soyeux. Nous explorâmes lentement. Tendrement. Comme pour sceller un pacte. Au petit matin. Enlacé. Il murmura « Je t'aime ». Henri. Pas pour un soir. Et je crus. Pour la première fois. En un miracle. Mais les ombres du passé ne lâchent pas facilement. Marguerite. La veuve revêche de mon beau-frère. Flairait le scandale. Elle débarqua un midi. Panier de madeleine à la main, un prétexte pour fouiner. Nous étions en train de déjeuner nus sur la terrasse. Riant d'une blague idiote. Son hurlement nous glaça. Seigneur. C'est contre nature. Lucas se drapa dans une serviette. Moi dans ma dignité ébranlée. Tante. C'est de l'amour. Le vrai. La confrontation fut un ouragan. Elle invoqua la Bible. La société. Les âmes de Claire et Élise. Elle se suiciderait de honte. Je ripostais. La voix brisée, elle nous aimait assez pour nous laisser libres. Lucas. Larmes aux yeux. Ajouta, si tu parles. Tu nous tues. Choisis le silence. Par pitié. Elle partit. Défaite. Mais son regard promettait la tempête. Ces jours-là. La peur nous rongeait. Lucas sombra dans une dépression. Peignant des toiles noires de solitude. Je veillais. Lui lisant du Proust à voix haute. Ces passages sur l'amour perdu qui nous liaient. Une nuit. Il craqua, et si on fuit? En Espagne. Ou au Maroc. Je le serrai fort. Non. On affronte. Ensemble. Le silence de Marguerite tint bon. Mais le doute s'insinuait. Lors d'un gala au Louvre. Un collègue glissa, ton neveu. Il te regarde comme un amant. Le cœur serré. Je rentrai. Trouvant Lucas endormi. Un dessin de nous deux sous l'oreiller. Ce soir-là. Nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Nos corps se heurtant comme pour défier le destin. Ses ongles dans mon dos. Mes lèvres sur sa gorge. Nous criâmes notre libération dans l'ombre. Petit à petit. La paix revint. Nous adoptâmes un chat errant. Baptisé Sartre pour rire. Lucas exposa une série, Silence interdit. Des portraits abstraits de nous. Vendus anonymement. La critique parla de révolution queer. Moi. Je rédigeais ma démission. Rêvant d'une vie d'écrivain. Et dans les silences de nos matins. Je compris, l'amour n'efface pas les ombres. Mais les illumine. La Seine coulait indolente sous les ponts voûtés. Murmurant des secrets aux amants qui s'y promenaient. Nous étions de ceux-là. Lucas et moi. Main dans la main sous le couvert de la nuit.
évitant les regards curieux des touristes. Paris. Cette grande séductrice nous offrait ses recoins, les quais déserts près du pont des Arts, où les cadenas d'amour rouillés symbolisaient nos chaînes invisibles. Tiens bon, mon amour, chuchotai-je à Lucas, sentant sa paume moite dans la mienne. À 22 ans, il portait le poids du monde avec une grâce fragile, ses yeux bleus reflétant les lumières dansantes de la ville. Après l'intrusion de Marguerite, nous avions instauré des règles, pas de contact public. Pas de nuit ensemble en semaine pour ne pas éveiller les soupçons. Mais ces contraintes avivaient le feu. Un soir, après une séance de pause où il me dessina nu dans l'atelier, baigné de lumière filtrant par les velus, nous cédâmes. Ses pinceaux tombèrent. Et il se jeta sur moi, arrachant ma robe de chambre. J'en peux plus de cette comédie, gémit-il, ses dents mordillant mon épaule. Je le portai jusqu'au lit, son corps léger comme une plume. Et nous nous perdîmes dans une danse lente, sensuelle. Ses hanches ondulaient contre les miennes. Nos souffles synchronisés. Jusqu'à l'extase qui nous laissa pantelants, enlacés dans les draps froissés. Le lendemain, la réalité frappa. Un mail de la famille, invitation à un dîner pour l'anniversaire de mon cousin Pierre. À Neuilly. Venez tous les deux. Ce sera familial. Lucas pâlit. Et si elle a parlé? Je l'embrassai. Rassurant. Le silence est notre allié. Nous y allâmes. Jouant les oncles et neveux modèles, je racontai des anecdotes drôles de Strasbourg. Il charma avec ses sketchs d'étudiants. Sous la table, nos pieds se frôlèrent. Un jeu dangereux qui nous fit rire nerveusement. Mais la tension monta. Lucas, hanté par son coming out avorté auprès de sa mère, eut une crise. Elle ne savait pas pour moi. Henri. Si elle avait vécu. Il sanglota dans mes bras. Et je le berçai comme un enfant, murmurant des promesses. Pour le calmer, nous partîmes en week-end à Giverny, chez Monet, dans les jardins fleuris, loin des regards. Nous nous embrassâmes sous les saules pleureurs. Ici, personne ne nous juge, dit-il. Et nous fîmes l'amour sur une couverture, au son des oiseaux. Un moment de pureté idyllique. De retour, le drame guetta. Un ex de Lucas, un artiste jaloux nommé Théo, le contacta via Instagram. Je sais pour ton oncle. Ça va faire scandale. Théo, un Marseillais tatoué aux muscles saillants, avait été son premier amour. Toxique et possessif. Lucas paniqua. Me le confia. Il bluffe. Mais s'il parle. Je pris les rênes, un appel anonyme. Une menace voilée de poursuite pour harcèlement. Théo se tut. Mais la peur s'installa. Pour contrebalancer, nous créâmes des rituels. Dimanche au marché d'Aligre, où il choisissait des fromages odorants et moi des fleurs pour notre vase. Soirée ciné au Champeau. Main dans la main dans l'obscurité. Regardant un Brokeback Mountain pour nous identifier. Une nuit. Après le Call Me By Your Name. Nous recréâmes la scène de la pêche, moi. Oliver? Lui? Elio? Dans notre baignoire remplie de bulles. L'eau clapota tandis que ses lèvres exploraient mon corps. Lente,
Délibéré. Menant à un orgasme doux. Langoureux. Pourtant. La famille resserra l'étau. Mon frère cadet. Paul. Un banquier conservateur de Lyon. À plat. Henri. Des rumeurs circulent. Ton neveu. Il vit avec toi? C'est bizarre. Je démentis. La gorge nouée. Lucas? Entendant. Explosa, bizarre? C'est de l'amour. Putain. Nous nous disputâmes. Mots durs volèrent. Tu me traites comme un gosse. Et toi comme un amant jetable. La réconciliation fut ardente, il me plaqua contre la porte. Déchirant ma chemise. Ses mains impatientes. Nous bûmes notre colère dans des baisers voraces. Des morsures possessives. Jusqu'à ce que l'épuisement nous réunisse en une étreinte tendre. Ces murmures de la scène nous apprirent la patience. Lucas vendit sa première toile. Un portrait de moi endormi. Intitulé Le gardien silencieux. Les acheteurs. Anonymes. Louèrent sa sensibilité queer. Moi. J'écrivis un chapitre de mon roman. Dépeignant notre premier baiser comme un cataclysme poétique. Et dans les nuits calmes. Lové contre son dos. J'écoutais son cœur battre. Rythme de notre secret partagé. Un soir d'hiver. Sous la neige rare de Paris. Nous marchâmes jusqu'à Notre-Dame en reconstruction. Ici, des amours ont commencé et fini. Dit-il. Nous gravâmes nos initiales sur un cadenas. Le jetant dans l'eau. Symbole futile. Mais libérateur. Le silence de la ville nous enveloppa. Et je sus que notre histoire, tissée de kiff et de peur, était immortelle. Les échos de Provence nous appelèrent comme un chant de sirène, nous arrachant à la grisaille parisienne pour un retour aux racines. Lucas insista, allons voir la maison de maman. Henri. Fermons le cercle. À 22 ans. Il portait encore en lui l'odeur de thym et de romarin. Cette terre ocre qui avait vu naître son feu intérieur. Moi. Henri. Urbain jusqu'à la moelle. Accepté pour lui. Louant une voiture pour les 4 heures de route vers Arles. La Durance serpentait à nos côtés. Miroir turquoise sous un ciel azur. Lucas conduisait. Fenêtre ouverte. Chantant du Georges Brassens à tue-tête. La Marguerite. Elle n'est pas si méchante. Tu sais. Je ris. Main sur sa cuisse. Peut-être. Mais son silence nous sauve. Ses voyages étaient nos bulles, pas de règles. Juste nous. À mi-chemin. Nous nous arrêtâmes dans un champ de lavande. Faisant l'amour sur le capot chaud. Entouré de bourdonnements d'abeilles. Son corps bronzé sous le soleil. Ses gémissements portés par le vent s'étaient pris mal. Libérateur. La maison d'Élise. Une masse provençale au volet bleu. Nous accueillit avec ses fantômes. Poussière sur les meubles. Photo jaunie, Élise riant avec Lucas enfant. Moi en arrière-plan. Sourire forcé. Elle aurait approuvé. Murmura-t-il. Fouillant une boîte de lettres. Parmi elles. Une à moi, Henri. Protège mon garçon. Il est comme toi, sensible. Queer dans l'âme. Les larmes coulèrent. Nous pleurâmes ensemble. Puis nous aimâmes sur le lit de son enfance. Doucement.
Comme pour honorer son esprit. Les jours suivants furent un baume. Matin à vendanger des raisins dans les vignes voisines. Après-midi à peindre nu sur la terrasse. Lucas captura ma silhouette contre les alpilles. Pinceau dansant sur la toile. Tu es mon muse. Oncle. Non. Mon amour. Ses yeux pétillaient. Et je le pris là. Contre le mur de pierre. Nos corps en sueur fusionnant avec la terre rouge. Passion méditerranéenne. Intense. Salée de sel marin. Mais Provence n'était pas exempte de drame. Un voisin. Ancien ami d'Élise. Reconnu Lucas au marché d'Avignon. Ton oncle? Il est avec toi à Paris? Des ragots disent. Lucas blêmit. Serra ma main. Laissez les ragots au corbeau. Plus tard. Seul. Il craqua, et si maman avait su? Aurait-elle haï? Je le consolai. Nos corps entrelacés sous les étoiles. Faisant l'amour lent. Réparateur. Avec des murmures de « je t'aime » en provençal. Nous visitâmes les arènes d'Arles. Évoquant Van Gogh. Lucas, inspiré, esquissa une série, Amour ocre. Toile de corps enlacée dans la poussière. Un soir, autour d'un feu de camp, il confia son rêve, ouvrir une galerie queer à Marseille. Avec toi. Henri. Partenaire en tout. Mon cœur gonfla, j'imaginais une vie sans masque. Le retour fut teinté d'ombre. Marguerite appela, je sais pour Provence. Soyez discret. Son ton. Moins accusateur. Trahissait un adoucissement. Merci pour le silence. Répondis-je. Lucas, entendant, m'embrassa fougueusement dans la voiture, menant à une halte d'urgence dans un bois. Sexe urgent. Contre un arbre. Nos cris étouffés par la forêt catharsis provençale. À Paris. Les échos persistèrent. Lucas envoya une toile à Élise Solfranc. Un geste de paix. Réponse, admiration. Sans question. Moi. J'écrivis sur Provence. Chapitre où l'amour fleurit comme la lavande. Nos nuits devinrent rituels, huiles essentielles. Massage sensuel menant à l'extase. Son corps, maintenant familier, était une carte au trésor. Chaque courbe une découverte. Un orage éclata un soir. Rappel de nos passions. Nous regardâmes la pluie. Enlacés. Les échos de maman nous guident. Dit-il. Et dans le silence qui suivit, ponctué de nos cœurs battants, je sentis la paix s'installer. Provence n'était pas qu'un passé, c'était notre futur. Vibrant de possibilités. Les tempêtes intérieures rugissaient en nous. Vent furieux qui menaçait d'emporter notre fragile équilibre. Lucas, avec sa jeunesse impulsive, lutter contre des vagues de doute, suis-je assez pour toi? Henri? Pas trop jeune. Pas trop. Neveu. Ces questions, lancées dans l'intimité de nos nuits, me transperçaient. À 45 ans, je portais le fardeau de l'expérience, les échecs passés. La peur de le briser. Tu es tout. Mon cœur. Répondais-je. Mais les mots sonnaient creux parfois. Une crise survint après une expo solo de Lucas à la Galerie Perrotin. Succès mitigé, critique louant son audace queer.
mais Whisper sur l'influence d'un mécène plus âgé. Théo, l'ex, posta une story insinuante, photo de nous à Provence. Caption au secret de famille. Les likes enflèrent. Et Lucas s'effondra. Tout le monde saura. Il se rua dans la salle de bain. Avala des pilules au pas assez pour mourir. Assez pour hurler sa douleur. Je le trouvais pâle. Tremblant. Appeler les urgences. Passer la nuit à l'hôpital Saint-Louis. Tenant sa main sous les néons froids. Ne me laisse pas. Murmura-t-il. Délirant. Les médecins parlèrent de dépression réactionnelle, moi. De mon impuissance. À la maison. Je le veillais. Lisant des poèmes de Rimbaud. Son préféré. L'amour est un volcan. Cité-je. Il sourit faiblement, alors. Éteins le pas. La guérison fut lente. Thérapie queer avec un psy du 20e. Où il parla de son inceste perçu. De sa culpabilité. C'est pas ça. Lucas. C'est amour pur. Je l'accompagnais. Confessant mes propres tempêtes, le suicide raté à 25 ans. Après un coming out rejeté par mon père. On est des survivants. Dit-il. Et ce soir-là. Nous fîmes l'amour guéri. Doux. Explorant avec tendresse. Comme pour recoudre les plaies. Mais les orages extérieurs grondèrent. Paul. Mon frère. Débarqua sans prévenir. Les rumeurs. Henri. Théo a parlé à un ami commun. Dîner tendu, Lucas absent. Prétextant un rhume. Paul accusa, tu corromps le fils de ta sœur. Je ripostai, l'amour n'est pas corruption. C'est salut. Il partit. Furieux. Mais sema le doute. Lucas. Apprenant. Son bras, finissons. Pour ton bien. La dispute fut apocalyptique. Cri dans le salon. Objet brisé. Tu doutes de nous, hurlai-je. Oui. Parce que le monde nous hait. Il claqua la porte. Parti terré dans Paris. Je le cherchais des heures. Sous la pluie battante. Le trouvant sur le pont Neuf. Silhouette solitaire. Reviens. Suppliai-je. À genoux. Il pleura, j'ai peur de te détruire. Nous nous embrassâmes sous l'averse. Trempés. Puis rentrâmes pour une nuit de réconciliation physique, corps enlacés avec urgence. Sueur et larmes mêlées. Orgasme comme exorcisme. Pour ancrer. Nous partîmes à Deauville. Bord de mer normand. Balade sur la plage. Où il collectionna des coquillages. Chaque vague est une tempête passée. Dit-il. Là. Sous les dunes. Nous nous aimâmes au soleil couchant. Vent salé caressant nos peaux. Sensuel. Paresseux. Ce fut un renouveau. De retour. Marguerite surprit, un colis. Livre sur l'acceptation queer. Note, le silence guérit. Signe de trêve. Lucas. Touché. L'invita à café. Rencontre émouvante, elle pleura. S'excusa muettement. Tante. Merci. Dit-il. Ce soir. Célébration, champagne. Puis amour langoureux sur le balcon. Paris scintillant en bas.
Les tempêtes s'apaisèrent, laissant des arcs-en-ciel. Lucas reprit la peinture. Série Orages intimes. Moi. Mon roman avançait. Page de vulnérabilité partagée. Dans nos silences post-tempête, nous trouvions force, l'amour. Forgé au feu. Était indestructible. Les lumières du Marais scintillaient comme des promesses. Ce quartier historique où l'histoire queer de Paris battait son plein. Nous y plongions. Lucas et moi. Pour respirer la liberté que notre secret nous refusait ailleurs. Boutique chic aux vitrines arc-en-ciel. Café bondé de couples même. Le Marais était notre sanctuaire. Ici, on est normaux. Soupirait Lucas, serrant ma main dans une ruelle pavée. Une soirée au Cox Bar. Entre gays légendaires. Marqua un tournant. Lucas, curieux, insista, allons voir. Vêtu d'un t-shirt moulant révélant ses tatouages, un arc-en-ciel discret sur le poignet. Il irradiait. Moi. En chemise ajustée. Sentais les regards. Danse flore pulsant. Nous nous collâmes. Corps en rythme. Ses hanches contre les miennes. Sueur perlant. Ce fut préliminaire public. Plus tard. Dans les toilettes sombres. Un baiser volé. Mains audacieuses. Rentrons. Grognatait-il. Et chez nous? Explosion, il me déshabilla lentement. Langue traçant des chemins de feu. Menant à un fellatio expert. Puis pénétration passionnée. Nos cris étouffés par l'oreiller. Mais les lumières cachaient des ombres. Théo réapparut. Ivre. Au bar. Salut. Neveu chéri. Provocation. Lucas ignora. Mais Théo envoya un DM, vidéo floue de nous dansant. Chantage, paix. Où je poste. Panique. Je payais. Anonyme. Via virement. Lucas. Furieux contre lui-même, j'aurais dû l'ignorer. Nous nous disputâmes. Puis réconciliâmes par le sexe, lui dominant. Me pinçant. Mordant. Libérant rage en extase partagée. Pour guérir. Festival queer au Centre Pompidou. Film sur amours interdits. Débat sur inceste consenti. Lucas. Inspiré. Discuta avec un activiste, l'amour transcende le sang. Moi. Écoutant. Senti fierté. Nuit après, chez un ami artiste. After party intime. Lucas. Excité. Me souffla à l'oreille des fantasmes. À la maison. Nous les réalisâmes, bondage léger avec écharpe de soie. Exploration anale lente. Plaisir nouveau et vulnérable. La famille intrusa à nouveau. Invitation à Noël à Lyon. Chez Paul. Venez. Oublions les rumeurs. Lucas hésita, piège. Nous y allâmes. Arme aux pieds. Dîner guindé, dinde. Vin fin. Sous les rires forcés. Regard en coin. Marguerite. Présente. Posa sa main sur la mienne, courage. Silence complice. Lucas charma. Conte en Provence. Nuit en chambre séparée. Mais minuit, il glissa dans mon lit. Main sur ma bouche. Sexe muet. Tendu.
Excitant par le risque pénétration rapide. Morsure pour terre gémissement. Janvier apporta lumière, Lucas sélectionné pour résidence à Berlin. Queerard. Viens avec moi. Supplia Théil. J'hésitais au travail. Mais démissionné. Voyage préparatoire, week-end à Amsterdam. Canot romantique. Bateau-mouche privé. Vin. Puis amour sur le pont. Étoile témoin. Sensuel. Aquatique. Vague rythmant nos mouvements. À Paris. Avant départ. Gala au Marais. Lucas exposa aux lumières interdites. Toile luminescente de nous. Succès, achat par collectionneur anonyme. Fête après, danse jusqu'à l'aube. Puis chez nous. Orgie de tendresse caresse partout. Orgasme multiple. Épuisement béat. Les lumières du Marais nous illuminèrent, non plus cachées, mais affirmées en privé. Mon roman. Soumis à éditeur. Reçu éloge. Histoire poignante. Notaire il. Ignorant l'autobiographie. Dans nos silences luminescents. Nous rêvions, Berlin comme nouveau chapitre. Amour s'enchaîne. Les vents du nord nous emportèrent vers la Normandie. Cette côte sauvage où les falaises défient l'Atlantique. Après Berlin, 6 mois de liberté artistique. Où Lucas peignit frénétiquement et je finis mon roman. Nous cherchions ancrage. Achetons une maison ici. Proposa Théil. Yeux brillants face à Étretat. À 23 ans maintenant. Il avait mûri. Sa fougue tempérée par l'expérience. Moi. 46. Je voyais en lui mon éternel. La maison. Un manoir délabré près de Honfleur. Fut notre folie. Rénovation, peinture. Meubles chinés aux puces de Deauville. Travaux manuels nous liaient, lui clou en planche. Moi ponçant sol. Sur partagé menant à pose coquine contre le mur frais. Outils oubliés. Corps pressé dans poussière. Vie nouvelle, matin à écrire face à la mer. Après-midi à peindre sur la plage. Lucas captura vague queer. Corps éphémères dans écume. Moi. Page sur vent intérieur. Soirée, feu de cheminée. Vin chaud. Amour lent. Une nuit. Orage, foudre illuminant nos peaux. Pénétration rythmée par tonnerre. Cris noyés dans vagues. Mes vents charriés drame. Paul visita. Réconciliateur. Dîner tendu, homard. Mes mots aigres. Vous jouez à quoi? Là. Lucas explosa, à être heureux. Paul partit. Mais laissa graine, la famille vote exclusion. Choc. Lucas douta, rentrons à Paris. Non. Tingeux. Ici. On est libre. Thérapie de couple avec psy local. Spécialisé LGBT. Séance, Explorer tabou. Guérir blessure. L'inceste et perception. Dit-il. Lucas pleura, je l'aime comme homme. Moi, lui. Mon salut. Progrès, sexe plus profond. Émotionnel au tantra appris. Regard connecté pendant union. Été apporta tempête, Théo. Ruiné. Débarqua. Aidez-moi. Pour le silence. Refus. Il posta vague allusion sur X, ancien Twitter.
Buzz mineur. Mais Paul à plat, scandale imminent. Lucas paniqua. Marcha des heures sur falaise. Je le suivis. Le trouvai au bord. Saute pas. Étreinte désespérée. Puis maison, amour salvateur. Corps fusionnant pour ancrer âme. Marguerite sauva, appel à Paul. Laissez-les. C'est leur vie. Influence cloutée. Paul céda. Silence familial. Célébration, pique-nique plage. Lucas me proposant avec bague coquillage. Épouse-moi dans le vent. Rire. Puis amour sableux. Grain collant peau. Extase salée. Automne, Expo Lucas à Rouen. Vent queer. Succès, média par le couple inspirant. Sans nommer. Mon roman publié anonyme. Best-seller discret. Recette, voyage Islande. Aurore boréale témoin de notre amour sous tente. Chaleur corporelle contre froid. Vent du nord nous fortifièrent, non plus victimes. Mais navigateurs. Dans silence venteux. Écoutant océan. Nous savions, amour défie tempête. Les racines entrelacées de nos vies se nouèrent enfin. Tissant un arbre solide contre les assauts du temps. À Honfleur. Nous plantâmes un jardin, lavande pour Provence. Rosier pour Paris. Lucas. Terreau entre doigts. Symbolisait notre greffe au son sud ardent dans mon nord stoïque. Nos racines s'enlacent. Comme nous, dit-il. Plantant dernier bulbe. Vie quotidienne devint poésie. Matin, café partagé. Lui nu à la fenêtre. Moi l'embrassant d'eau. Écriture peinture côte à côte. Pause pour caresse fugace. Marché local, fromage. Fruits. Commérages ignorés. Amis queer de Berlin visitaient. Dîners animés où histoire coulait libre. Drame final, réunion familiale à Lyon. Ultimatum de Paul. Accepté ou coupé. Voyage tendu. Lucas, on y va. Unis. Hôtel d'abord, nuit pré-bataille. Amour guerrier lui chevauchant. Yeux dans yeux. Serment muet. Réunion, salon guindé. Face sévère. Paul accusa, Marguerite défendit, laissez l'amour. Lucas parla. Voix ferme, je l'aime. Point. Moi, silence vaut acceptation. Débat houleux. Larmes. Mais Paul céda, soyez discret. Mais. Bienvenue. Victoire douce amère. Retour Normandie, feu victoire. Corps célébrant un massage huileux menant à triple orgasme. Épuisement comblé. Année filaire. Lucas. 25 ans. Galerie à Caen. Moi. 48. Conférence sur littérature queer. Voyage, Italie. Toscane. Vigne comme Provence. Amour sous cyprès. Vin et sueur. Crise mineure, Lucas veut enfant. Adoption queer. Peur, suis-je père possible? Thérapie. Puis oui. Bébé garçon. Adrien. Adopté 2028. Joie, Lucas berçant. Moi veillant. Nuit, amour discret. Adrien dormant. Racines s'approfondir, arbre grandit. Nous avec. Dans silence enraciné.
Gratitude, surprise initiale mena à ce havre. L'écho éternel de notre amour résonne encore. Dans les vagues normandes et les ruelles parisiennes. Adrien grandit. Curieux de nos histoires, Papa Lucas raconte le baiser surprise. Rire. Versions édulcorées. Lucas expose mondialement. Moi. Livre best-seller sous pseudo. Vie, équilibre Paris-hiver. Normandie-été. Sexe évolue, mature. Profond. Avec jouet. Rôles inversés. Toujours passion, anniversaire. Rejouant premier baiser. Famille, Paul visite. Accepte Adrien comme neveu. Marguerite. Grand-mère fière. Garde secret. Réflexion, pris par surprise. Silence a pris valeur au plus que excuse. Il protège. Nourrit. Aujourd'hui. Falaise. Main dans main. Adrien courant. Heureux, demande Lucas. Infini. Baiser. Écho du début. Give me Notre action histoire, appropriate to the KCH Team. context. OPB L'ANMN. 164. Humaniste preuve amour transcende tout.